Selamat pagi Ibu, perkenalkan nama saya Katarina Alexandra Age, mahasiswa Poltekkes Kemenkes Kupang, jurusan keperawatan tingkat 1 kelas reguler B. Pada kesempatan kali ini saya akan mempraktekkan cara batuk efektif dan juga napas dalam. Yang pertama adalah mempersiapkan alat. Di sini ada handscoon, wadah tertutup, tisu, air hangat, hand sanitizer, alat tulis, dan juga bengkok. Dan juga ada handuk. Langkah selanjutnya adalah persiapan pasien. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi, Suster. Perkenalkan, saya Suster Sandra. Di sini saya akan membantu Ibu dalam batuk efektif dan juga napas dalam. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Suster. Baik, jika Ibu bersedia, saya akan mempersiapkan lingkungan. Yang pertama adalah mencuci tangan menggunakan hand sanitizer. Kemudian gunakan handscoon. Permisi Bu, ini adalah bengkok untuk membuang tisu dan ini adalah wadah tertutup untuk membuang dahak. Iya. Tiga. Permisi ya Ibu. Baik Ibu, sebelum melakukan tindakan, Ibu bisa minum air hangat yang bertujuan untuk memudahkan Ibu mengeluarkan lendir. Ibu bisa buka maskernya. Selanjutnya saya akan mencontohkan cara batuk efektif dan juga napas dalam. Saya harap Ibu bisa memperhatikannya. Tarik napas dan hembuskan sebanyak 3 kali, kemudian batukkan. Baik, Ibu bisa tidur kembali. Gunakan maskernya, Ibu. Baik Ibu, terima kasih atas kerjasamanya. Saya akan kembali ke ruangan. Jika Ibu membutuhkan bantuan, silahkan menekan tombol bel. Permisi Ibu.